Xefe Estadu José Ramos Horta dehan CIMEREA siénsia loke dalan ba jerasaun foun Timor-Leste atu asesu programa internasionál iha área siénsia no edukasaun. Prezidente Repúblika hato'o liafuan ne'e iha Sentru Konvensaun Dili, Tersa ne'e, bainhira ensera CIMEREA. Nia dehan movimentasaun sientista internasionál sira mai Timor-Leste atu lori koñesimentu nivel aas liu ba estudante no joven sira. Tuir Prezidente, Timor-Leste iha ona parseria ho instituisaun Nobel iha Alemaña no komité sientífiku sira. Akordu ne'e permite Timor-Leste haruka estudante ida ka rua kada tinan ba programa internasionál durante semana rua. I sira hakarak kontinua apoia ba oin. Sira sei mobiliza sira-nia universidade, rai barbarak. Foin daudaun, horisehik, asina tiha ona ha'u MOU ida, memorandu ida ho Institutu Nobel iha Lindau, Alemaña. Institutu Nobel ne'e bazeadu iha Alemaña, akordu Alemaña ho Suésia. Suésia mak simu be Komité Nobel ba Siénsias. Noruega, Komité Nobel ba Pás. I akordu ne'e ha'u halo ho Komité Nobel Siénsia. Para tinan-tinan bele haruka timoroan ida ka rua. Tinan sira nia laran haruka tiha ona, la'ós primeira vez. Nia mós dehan eventu ne'e sai istóriku, tanba dahuluk iha Sudeste Aziátiku ne'ebé halibur sientista no laureadu Nobel hamutuk. Depois CIMEREA, sientista balun sei vizita Ataúro no plantasaun kafé iha Ermera. Iha loron 27 fulan Agostu, Prezidente Horta sei akompaña sira ba Jakarta, hodi hasoru eis-prezidente Megawati no Prezidente Prabowo. Prezidente hein parseria ne'e kontinua atu loke dalan ba joven sira iha edukasaun, peskiza no inovasaun. Emerenciana Pinto, STL News.